Abakunzi ba Roxy TV labaramukiza Imana ibane namwe mwese ibagirire neza yo mana we basi atara kabati nagukoyaga tubivugire imbere y'aba nta kibazo imbuto z'umugabo zivara amafaranga imiliyoni 2 uravyemeza Yes bakunzi ba Roxy TV ndabaramukije kuri mikoro muri kumwe na Jasmine Masamba mbinyuma ya kamera ni Kibanomike abananya ba masaramu ameze neza cyane uno muzi ndi kumwe no mwigeme mwiza umwe mu bigeme muzokama mubona hano kuri plateau za Roxy TV adoza baha ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye ariko twagize bakwe ryo gutumira numva ngo ni n'umusheri wiwe sinzi je niyumviye ari yarivyo ni sawa mumeze neza hera ku muntu wawe sha muramutse Ciza Ciza bigire wenye ariko mvugira oya muvugira oya uri umuntu w'umugabo urivugira umugabo ndumugabo wawe oya baramutse baje guys abakunzi bande ba Roxy TV abakunzi ba Roxy TV labaramukiza Imana ibane namwe mwese ibagirire neza yo mana we amazina yanje ni yandi nyene ni Ciza comedy yagaragaye mu mafilme menshi atandukanye mu gihugu cy'u Burundi intore ntindi niyo nibereye iryosozi ry'umupfakazi kwa Samuela niyo nibereye kwa Dr. Soare niyo nibereye kuri Ciza Media ugomba gukurikirana ivuga butumwa ukuntu Imana igira neza niyo nibereye kwa Mr. Sami official batazira pompompo mwami wa pompora niyo nibereye uno munsi rero ndabazaniye sheri wanje mushasha kugira ngo mushobore kumubona bro urafite ikibazo ego amazina yiwe yitwa Christabella umukobwa mwiza cyane Jendazi Ciza Jendazi yuko uri umuntu wa mbere uzi biharuro sibyo ibiharuro ndabizi man urabizi yeah mumfashirize no musheri wawe umbanze mumbarize biharuro bisha ku 8 kumva yo kugira menye neza na neza yuko ari wawe bwite sheri mbaza ibiharuro byo guteranya byo guteranya kane bingana bingana kimwe kinini kunini kandi navye kane guteranya kane bingana kimwe kinini utumvuga kimwe guteranya kimwe ni byo bingana kimwe kinini kane guteranya kane bingana kimwe kinini Kana unagutsinze biragoye bigoye gute se biragoye umugabo wawe rero ntiwizera ibyo avuga kare ukuri oya kare nakwere nabikwemeze ndabyemera Kameramani mwihangane abakunzi bacu ibi ni birato binga bibiri dufate spagro duteranye uku duhome ni bingahe gica kibakinga sikimo kinini bisigura ngo bine fashe bine ngatsanza nikamba nkaboha bica biba kimwe kinini ndabatsinze uradojeje nawe ndakobaza kabaza ego anakiyo 10 guteranya kimwe bingana bingahe 10 guteranya kimwe kikibazo naco bingana 10 guteranya kimwe bingana 10 na kimwe mzanza umugore n'umugabo sibyo umugore n'umugabo guteranya iki ndabandanya umugore n'umugabo guteranya inda iri mu nda umugore n'umugabo bisigura turi babiri duteranije bingana binga bivana n'icyo muzoronka oya ninduka ikintu kimwe man yego mama naye mbona ko twateranije kundi nyere kwa kuboro nyene umugabo arimo abantu 10 umugabo kwabize ngo 10 guteranya kimwe oya bijye kwabihinduye gusa bro vuga Ciza ufite umugore mwiza habone genda kubaza ikintu kimwe umugore wa mukoya angahe nambu utaramukwa wimirije amahera batazorenza iwabo shaha je byukuri cyari mvugisha ukuri yego jewe kudukundana yambwiye ati twebwe nta nkwano tuzogusaba ndamubwira ati nimba nta nkwano muzonsaba bisigura ngo muzozi kwa jewe urabeshe ndabeshe gute se urabeshe vuga byo twavuganye gute basi atara kabati nagukoyaga
tubivugire imbere y'abantu nta kibazo bamenye yuko nubwo ntari mu diaspora nshobora kubikura amafaranga kugira ngo ndongore umugore biciye mu mategeko abantu bavuga ati Ciza vraiment ubu asigaye afise umugore aciye mu mategeko vugisha ukuri natanze amafaranga angahe ntayo kumbe Ciza ari mu bantu bamuguhaye ku buntu yesi bakunzi ba Roxy TV Ciza hariho umuntu twigeze ko turayagasha avuga yuko imbuto z'umugabo zivara amafaranga miliyoni 2 uravyemeye miliyoni zingahe imbuto z'umugabo rimwe gusa ngo zivara miliyoni 2 rimwe gusa wowe uravyemeza je ndavyemeza kuko icambere na mbere uno mugore arabizi yuko namutwaye mfise abana 8 ya kandi igihe namutwara nizere ko yasezeranye ko atazomvuruka ndavuruka ko nukuri kandi harabahora bifuza kubona sheri wa Ciza ngo uyu mumubone sheri wa Ciza okay sheri wa Ciza abana 8 birakorohera kuba bamwo we nawe atakana ufise gisanzwe nkunda abana naho narabaronka ndabakunda tufa kuba gusa banyubaha banyumvira ibyo ni ibintu bisanzwe vuga kantu umaze kumukundira ko Ciza kuva umutangwe kumenyana aranwenza rwose ntibagira ukavuga nuko ahindurijwe nibihe bikuryohera cyane ariko navuga nanje nkagira ubwoba nkamvuga ati nawe muntu igikoko gusa nyine birangora tu Ciza mu majwi yose ndafise amajwi ashaka kurane ndagukoresha muri film hari ijwi rya mbere nakoresheje muri filme ya uburozi bwo mu kuzimu ndi jini mbo hamwe narijyajwe nyene rya comedy kandi cyari rya serious kuri ngaho nyene hariho ngo n'abakobwa bigeze kuza baguheba bavuga yuko wowe yes umugore wa mbere cyangwa wa kabiri besi barampemukiye bivanye nuko bavuga yuko nkoreshwa n'amajiri ariko gusa kimwe nizere ko wanyemeye umbona ego nashatse ndavyibonere nanje ngaragera umunsi wasanze nanyitse rirya mu gitanda nzoto byuko nanje ndawewe ndatinjire ndatinjire sibaze ko novyihangane ijini hama byo barakubeshere ko je navyo ndabona turyamye hari n'umunsi urabibona gusa kimwe nagoma mvuge ngo hari gihe Imana ishira ingabire mu muntu iyo ngabire abantu bose bikabananira gutahura iyo ngabire yari icambere ndi wa muntu vraiment nshitse kuri podium ndiko ndavuga ubutumwa bwiza abantu bahezagirwa na sheri wanje arabizi yuko ndi kuri podium mwikagasha mbo hari gihe ushobora gusanga bampagaye muri filme nkakora bikagenda neza rero hamwe n'ivyo rero ndiyumvira yuko kuvuga ngo ndi jini cyangwa se ngo nkoreshwa n'amajini bisigura ngo jewe fise uri muri jewe nkoresha ikintu nagomba kuvuga sinatanze igitambo cy'igice niyo ndirimbo ndiko ndakora sinatanze igitambo cy'igice ariko nemeye kwitanga wese niyo mpamvu bavuga ko nkoreshwa n'amajini bivanye n'iki barashobora kumpamagara gukora filme bakampamagara ugashobora gusanga bambwiye ngo vuga uku kina uvuga uku amajwi yose nkayahindura nibaza barayibonye muri ntore ntindi irijajwe nyene nawe tubyumva si bimenyerwa man si bimenyerwa arabastari benshi ngaha mu gihugu cy'u Burundi ubabwiye gukoresha ari ryajwi byobananira kuvuga kujya nakinye mu ntore ntindi mvuga si vya bose rero ndi umunyengabiri Imana yahezagije umamaze imisi wa Biblia ngo napfuye bariko baranyica bariko baranshingura ntarashikana kandi bazi ko gupfa wapfuye nyene wewe napfuye kera none mvuze ko ntatanze igitambo cy'igisha yes yajya gusa nakantu nyene Imana ukiri ngaho nyene ariko ndavuga hari indirimbo nshasha ndiko ndakora ndibaze barabonye amapiano mu mapiano ndiyo ndatwika nta mudiho numwe wonanira urumva ingabire zose nyinshi Mana tugufatira kubera mu mafiri murajayo mu ndirimbo kajayo niko nabyisanze ahubwo umugore ngira ndamwigishe kuririmba abari wazararirimba hanyuma nandi nibandanize mu mafilm
indirimbo rero ko ndakora indimo bitwa ngo uwo nemera ari muri je. Uwo nemera ari muri je. Nanje ndi muri we. Uwo ntazemera ko nzoja hasi. Uwo ninde washatse kubwira abantu. Ariko azorushirizaho kunzamura. Ninde washatse kubwira abantu. Yesu Kristo. Sinatanze igitambo cy'igice ariko nemeye kwitanga wese. Rero kuba nemeye kwitanga wese besho tubadu kwimvira ngo ndi filmason nkuko basanzwe yivuga ngo nkoreshwa n'amajini. Besho asigaye bantinya amani. N'abakinyi bamwe bagenzanje besho asigaye bantinya nkoreshwa n'amajini. Ariko gusa jewe uwampaye ingabire ni Kristo ari muri jewe. Rero wari muri jewe azotegerezwa kubunzamura. Ariko igihe nikigera bariko barapebira ngo narapfuye je Ciza je napfuye kera ndabivuze. Je sinapfuye kera. Napfanye na Kristo nzukana nawe. Bisigura ngo rero niba napfanye na Kristo nzukana nawe narundi urupfu niteguriye atari kurindira gusa nzove muri inosi. Ariko Imana izompenge nzogere ntwaye n'umugore wanje kuri pamu umwiza sinze ndamusige mwiza. Ciza ukiri ngaho nyene ndavise akaja mushaka kubaza ko sinaga umusheri wawe venye no kungene yo hava agushingira ikibaba. Uri mu bantu uvuga yuko ufise abana 8. Abo nibo wemera kubera abandi ntitubazi. Abana 8. Ukabura umuntu ukunda kuvuga ijambo ry'Imana cyane. Ntubona yuko abantu beshi umenga ntibakwemera venye no kungene gumuhindagura abagore nk'isharijeri. Sawa. Jazz member hari kintu abantu bategerezwa kumenya namambwira abantu babwiza ukuri abandi. Gusa hari ibintu novuga aba pastor cyangwa se abandi bakozi Imana gacavuga ko nabinjiriye mu bintu. Ariko bondi umugore ushobora kurongora umugore sawa ugashobora gusanga uwo mugore urongoye umwizingiriye ko ari umwe bikazotuma utawukira gihonomo ari umwana w'ubugingo. Izo rero n'izindi nyigisho tuvuze ngo twinjire muri ivyo usanga ari izindi nyigisho zidahuye n'ivyo wawe. Yani ni ngombwa urongora umugore ahuye n'inyenyeri yawe. Sawa? Uravye ijambo rimwe muri Bibiliya ushobora gutahura nawe ukatwigisha impamvu baciye uja ku mugabo abiza abana 8. Ijambo ryo muri Bibiliya no vuga ryo muri Bibiliya. Iryo uvuga nirihe uvuga ati inyani bo. Oya ijambo ry'Imana yavuga ati uwo mushimayi ntacyo batangira kugira mu wari. Jazz member reka ndakubwire basi umugore ndamuvugire sivyo n'urubavu rwanje bro ndamuvugire. Ikintu cya mbere na mbere ni iki benshi baratubana ngo kurongora umugore wa kabiri ngo ni icyaha. Dutore Bibiliya munyereka ahantu handitse yuko kurongora umugore wa kabiri ari icyaha. Hari abagabo benshi bapfiriye mu gahinda bapfiriye mu mubabaro kuba bizingiriye ko abagore babo mashengera babwira ngo gumana n'uwo mugore ngo ugatandukana nawe ngo uzoja mu muriro. Bigashobora gusanga umugore wawe ni ndaya umugore wawe araguca mu ijoro n'umutaga kandi ukihangana ngo uzoja mu ijoro mani iryo joro ni ryaso. Wewe hari abagabo benshi byanga ko batandukana n'abagore babo bivanye no kuntu bavuga ngo bazobatenga mu rusengero. Bamaze no gufata ingingo yo kubana nabo ugasanga no kwicana bicaniye mu nzu. Amen. Ikintu nkunda kubwira abantu umva Paulo yaravuze ngo byari kuba byiza mubaye nkanje ariko kubwo kwirinda gushakana umugabo wese naza n'umugore kuko gushuha abandanya kuko iyi ni inyigisho gushuha hakoshuha wote umurongora uriko urabyumva. Kandi cya kabiri Imana yatanze ingabire sabagire Paulo ivyo yarabivuze. Hari abantu rero babayeho bafise imibiri yo gushuha none ni waja kugira iki ni waja gusambana hanze tumumutora umushire mu nzu je nama nabasite sherese nagusige mu nzu. Ikindi nacyo cya kabiri hari abantu benshi bavuga ngo Yesu Kristo ngo niwe mugabo wabo bakanka kurongora ngo bafise Yesu Kristo ngo niwe mugabo wabo mambe kurongorwa abandi bakanka kurongora ngo bazoba bageze ikibakoze icyaha kubera bazanye umugore wa kabiri ariko kwikinisha bakama babikoze ijoro n'umutaga. None ndakubaza Jazz member kuba narazanye umugore nkamushira mu nzu sivyo no kwikinisha nari gukora ibyaha wari kuzana umugore wari kuzana umugore mugabo hariho abantu batubwira ati iyo umaze kwemegwa ukakira ukuri k'ubugingo ntukuye kwishushanya na bya bindi by'isi kwa mukuzana abagore benshi bigaragara yuko ukiri muri bya bindi impamvu bidahuye guhera ku isezerano rya kera gushaka ku isezerano ry'ubu
ntabwo nta hantu handitse muri Bibiliya yuko kurongora umugore wa kabiri ari icyaha. Ahubwo ikintu kimwe kiriho, abakozi b'Imana bagerageza kutubwira ntituzane uwundi umugore, ugumane urya mugore wa mbere. Ariko hari igishingo ushobora kugumana urya mugore wa mbere ukamwibohererako ugatahukira gihonomo. Dufati je umugore wa mbere anyasiko ndumufrimason. Sivyo? Sinigeze ndamwirukana. Namvuze atumva ko binaniranye ko tubana rero. Reka ndaguhebere inzu ndaguhebere byose. Ndetse nanamubwira ati reka ndagusinyira amafaranga uzoza uratora ku kwezi. Aravuga ayo mafaranga yawe nayo mu kuzimu yagumana. Mbega ikibazo narafunzwe, barabyibuka ko nafunzwe, barapiburiya ngo nafunzwe ngo nakubise umugore. None ndababaza urya mugore ko nabandanije ndamwizingirako bikanka ko dushobora kubasha kubana. Kugera yamfata ingingo yo gutandukana nawe. Harazamwe ibintu bya hariya byo gukwegana biranka. Mbega ubu iyo nza kuba mvuga ati reka ngumane nawe, mbega no mu muryango w'urusengero simba nkihonyurayo. Bisigura iki? Bisigura ngo wewe urashobora kuzana umugore akazotuma utaja mu ijuru. Ubwoko ni bubiri bw'abantu. Ubwoko bwa mbere hari abana ba gihonomu n'abana b'ubugingo. Uri kurantegera bijya byo kuvuga ngo abango ni bariya oya. Urumva n'abantu bakurikira satani, sindiko njya mu bwoko ngo ngiye muri politiki. N'abantu bagira iki banka gukorera Imana. Uri kurabyumva bakavuga ko atari abana biki b'Imana, bakaba mu mugabane w'abakorera nde satani. N'abantu bavuga ko bakorera Imana ni bangahe? Babiri. Mwabo babiri rero iyo urongoye umugore witwawe ko uri muri babandi bamwe bakomoka ibwami, bamwe bakomoka ibwami bwa Kristo, ukamurongora ukamushyira mu rugo, nawe akabakomoka ibwami bwa satani, ntimuzoshobora kubana kuko afite imbaraga ziva kwande kwa satani, nawe ufite imbaraga ziva ku Mana. None ubwami bubiri cyangwa se inkuba zibiri dusangira igicu. Kuko Bibiliya hari ikintu ivuga ngo umugore hari ibintu bibiri Imana yahaye abadamu. Ikintu kimwe Imana yahaye abadamu, n'ikindi kintu kimwe Imana yahaye abagabo. Umugabo Imana yamuhaye ibwirizwa cyangwa se itegeko ryo gukunda umugore wiwe. Umugore nawe ahabwa itegeko ryo gukunda ryo kubaha umugabo wiwe. Uri kurabyumva rero sheri ntuzumbeshe ngo urankunda ndazi ntunkunda, ibyo birazwe. Ikintu ubwirizwa gukora nukubaha umugabo wawe. Hanyuma nanje nkagira iki nkamukunda, ndagukunda urabizi. Nibyo bibiri. Rero umugore iyo atakubashe uwo ntabwo ari umugore wawe. Aho ntabwo heje. Bakunzi ba Roxy TV, iyo uri kuravugana n'umuntu amajambo menshi yakura muri Bibiliya araguhenda kubera muri bimwe uzi. Bakunzi ba Roxy TV, iyo uri kurayaga n'umuntu akubwira ijambo ry'Imana, nawe atana kimwe ushobora gutaurirwa muri iryo jambo ry'Imana, abantu musenga mushyire ko commentaire ngaho onye twumve iki byo Ciza avuze aho katontoma ahubwo mu minsi za Jazz member gusa kimwe Jefferson umugore umwe ntabagore babiri ntahira. Hari umunsi ndarara hanze. Wavugisha ukuri turi imbere y'abariko baragukurikirana, umunsi ndarara hanze. Nta munsi no. Fise umugore umwe. Kandi uyu iki Jenzo kumba mu Bibiliya natibuga bo waramemukiye ubundi nawe kuno Jazz member nta mugore numwe je ndigera mvuga ngo nahemukiye nibo bampemukira. N'uyu ijambo avuze ngo niyasanga nanyitse ngazoca mpemukira. Kandi amabiba byamabiba byo kuvuga ngo nanyitse nta munsi numwe ndigera mu mafilime mani byamabiba mu masinema nyene hari nkige ya byondo naranyitse kandi warayibonye. Nanga jambo mubwira umusheri wawe kwanza twumve yuko rega bigaga imyenge y'inzimengo na nyene ubyekara kuvuga nukuri urabitaho uri kugwa muri wewe. Yego nkwe yawe nabitahura sinakumja. Ijambere nambira kikuresha iwanyu barashimwe kubera tubona umenga Ciza n'umuntu umenga numwehu ukuntu cyangwa aramaze nkameza biri Zara bagwe nyene kwakira. Rabisha mikro unyegera gwe nyene kwakira. Yego. Hanyuma mushobibandanya gute kuvyumvisha abavyeyi? Nyene bategereza kuvyumva kubera
sibo yari gutwara nije mugabo nta kuntu wiba wariyumvira nk'umuvyi agashaka kuvuga ngo shanga kugiye ngo kurya muhungu ngo wikirara wibishatsi bimeze kurya anya uri umwana wo mu giti kuko biragaragara yuko woga amazi akora kava hejuru ukavuga ati jewe kwera ya ati rya muhungu ntitumukunze akwana ko wumvise ivyo bari bategerezwa kwivuga nk'iki nababwiye ati mwege mugenda kubana ninde mwahanuje namwe nawe mwahanuje rero nanje reka nje kwigeragereza kandi batubwira yuko muri kino gihe abagabo basigaye bagoye Ciza barazimvye nige ikintu wobwira babakobwa bakunda kujarajara babonye umuhungu mwe barabara musifuye akabona umenga amuteye umukoshi kandi yarashaka kumubwira ijambo ry'urukundo oya umuntu agusifuye barya uri kuragenda ukazumvuna ngo si ananje navyo nkunda vuga ngo si oya agusifura nyene nanje navyo nkonde nanje warasifuye je agatipe kagusifuye ryandike kesirika narafushe mama none naramwitavye samwitavye yo wihindukira kari gatipe nego gakubitiye sinamwitavye nanje navyo nkonda gusa nyene iyo umuntu wamukunze uragerageza uburyo bwose ukamwe ukamenya iyava niyaja mpako ukamushikira ukamubwira ikiri ku mutima barabiga ngo ndakubwire ngo je nashaka gukunda aho yemwe barabara nanje nakubona nk'umusazi Ciza uri mu bantu ndibaze yuko ukunda rimwe rimwe gusohoka iyo bishitse mugasohokana n'umusheri wawe umutamukanyi wawe umusheri wawe umutambukanyi wawe ntagiye byama bishika ugatsita rebe n'abandi bahungu bamuhamagara cyangwa bagakora bishikije yuko menga bagira mu gutwara basi ntabwo ntumvise hariya arabizi wenyene ariko gisa kimwe iyo urongoye umugore mwiza ni lazima bahinduki basifure bishitse ukagenda kwihagarike urahantu kavuga je nyene biranse kamanze nyene hagarike ntuwamugira imyikeka tuvuga mpava sanga ikindi gihe oya nta musi numwe vraiment oya kandi shere wanje najarazi nditonda nubwo ndumustar yarazi yuko atabukobwa nguma nkogota hirya no hino nawe narabizi kandi umugore aranyubaha kuko umugore akubaha numugore ashobora gufata isahani urirako akayihereza abandi abagabo bakayirirako ariko je umugore wanje aranyubaha nyene aranyubaha arabicuritse afite ngo umugore ko ashobora gutanga isahani urira ko akayiha abandi abagabo pompompo yanje bagapompo atanyubaha umugore atanyubaha sorry umugore tubaha umugabo afata isahani umugabo wiwe arirako akayihereza abandi abagabo bakayirirako cameraman kajya kantu kambere uzogafute cameraman azogafote reka ndabashimire cyane kwe ya nawe turagushimiye cyane vraiment kukigoro wakoze ko kundondera na sheri wanje kadukoresha ikiganiro mani sheri wanje ndamukunda cyane nimugwane mu nda mbaye sweetie sheri wanje ndamukunda bebe nanje ndakunda bebe mubwira akajambo okay mubwira akantu kamwe mu gutwi yipfuza mu buzima no musaba kukorera Yenda ambari. Yes, bakunzi ba Roxy TV.